fin de l'homme. Voici, Caïn errait sur la face du monde. Dans la terre muette, Ève dormait. Et Seth, celui qui naquit tard, en Hébron grandissait. Comme un arbre feuillu, mais que le temps immonde, Adam, sous le fardeau des siècles, languissait. Or, ce n'était plus l'homme en sa gloire première, tel qui avait le fit pour la félicité. Calme et puissant, vêtu d'une mâle beauté, chair neuve où l'âme vierge éclatait en lumière, devant la vision de l'immortalité. L'irréparable chute et la misère et l'âge avaient courbé son dos, rompu ses bras nerveux, et sur sa tête basse argenté ses cheveux. Tel était l'homme, triste et douloureuse image de cet Adam pareil aux esprits lumineux. Depuis bien des étés, bien des hivers arides, assis au seuil de l'antre et comme enseveli, dans le silencieux abîme de l'oubli, la neige et le soleil multipliaient ses rides. L'ennui coupait son front d'un immuable pli. Parfois Seth lui disait « Fils du Très-Haut, mon père, le cèdre cru et plein du lait de nos troupeaux, et dans l'antre j'ai fait ton lit d'herbe et de peau. Viens, le lion lui-même a gagné son repère. » Adam restait plongé dans son morne repos. Un soir, il se leva. Le soleil et les ombres luttaient à l'horizon rayés d'ardents éclairs. Les feuillages géants murmuraient dans les airs, et les bêtes grondaient aux solitudes sombres. Il gravit des coteaux d'Hébron l'Irak désert. Là, plus haut que les bruits flottants de la nuit large, l'autre, antique d'Éden, sur la pierre couchée, vers le noir orient le regard attaché, sentit des mots soufferts croître la lourde charge. Ève, Abel et Caïn, et l'éternel péché. Ève, l'inexprimable amour de sa jeunesse, par qui, hors cet amour, tout changea sous le ciel, et le farouche enfant, chaud du sang fraternel. L'homme fit un grand cri sous la nuée épaisse, et désira mourir comme Ève et comme Abel. Il ouvrit les deux bras vers l'immense étendue, où se leva le jour lointain de son bonheur, alors qu'il t'ignorait, aux fruits empoisonneurs. Et d'une voix puissante au fond des cieux perdus, puissante en muet, il dit « Grâce, Seigneur, grâce, j'ai tant souffert, j'ai pleuré tant de larmes, Seigneur, j'ai tant meurtri mes pieds et mes genoux. Elohim, Elohim, de moi souvenez-vous. J'ai tant saigné de l'âme et du corps sous vos armes que me voici bientôt insensible à vos coups. Au jardin d'Yahvé, Éden, lieu de délices, où sur l'herbe divine Ève aimait à s'asseoir, toi qui jetais vers elle, ô vivant encensoir, l'arôme vierge et frais de tes 1000 calices, dont le soleil nageait dans la vapeur du soir. Beau lion qui dormiez, innocent, sous les palmes, aigles et passereaux qui jouillaient dans les bois, fleuve sacré, et vous, anges aux douces voix, qui descendiez vers nous, à travers les cieux calmes, salut, je vous salue une dernière fois. Salut, aux noirs rochers, caverne au sommeil, dans l'immobile nuit, tout ce qui me fut cher. Hébron, muet témoin de mon exil amer, lieu sinistre où, veillant l'inexprimable veille, la femme a pleuré mort, le meilleur de sa chair. Et maintenant, Seigneur, vous par qui j'ai dû naître, grâce, je me repens du crime d'être né. Seigneur, je suis vaincu, que je sois pardonné, vous m'avez tant repris.
Achevez, ô mon maître, prenez aussi le jour que vous m'avez donné. » L'homme ayant dit cela, voici, par la nuée, qu'un grand vent se leva de tous les horizons, qui courba l'arbre altier au niveau des gazons, et, comme une poussière au hasard secouée, déracina les rocs de la cime des monts. Et sur le désert sombre, et dans le noir espace, un sanglot effroyable et multiple courut, cœur immense et sans fin, disant: « Père, salut, nous sommes ton péché, ton supplice est ta race. Meurs, nous vivrons. » Et l'homme épouvanté mourut.